Alright, alright, DJ, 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 DJ. Mwakeka twĩ na saa. Masyĩtwa makwa nĩtawa Irene Wanyanzi kũsyawa, lakini navatiswa nĩ mashabiki Mwela wa town. Nũndũ ĩnaumie Makueni, na netĩkĩla kwĩtha nĩ wa town, na nakonfomiwa nĩ town. Lakini ti mĩkalĩle, nĩ mĩendele ya town. Twĩmwe, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩĩw'a mũyo nũndũ wa kwĩtha na opportunity ya kũthoka mũsyĩ ũũ. Nĩasya nĩ mũvea nũndũ wa kũthokw'a personally. Number two, nũkĩte vaa nĩnene ũvoo wa ngũmbaũ. Mũndũ nĩmũtamĩĩte ta ngũmbaũ, mũndũ nĩmũtamĩĩte ta mwalimũ, mũndũ nĩmũtamĩĩte ta mentor. Masyĩtwa onthe ala nĩsĩ maseo, ndonya ũnenge Sami Ndavi Mũlinge. Nye ndyĩsĩ yĩu, yu yĩu naĩtie ovu. Kuma yu, nĩendeea na ũneena ĩũlũ wa mũndũ wĩtawa Mbilo. Mbilo namũmanyie myaka 15 mĩthelu, na Mbilo taeka kũthũkũma ĩmwe twĩ anyanya, o ũndũ nĩ anyanya na andũ ala angĩ tũthũkũmaa namo. Mbilo ambĩĩie ũtangaasi wake tene. Actually, nĩasya ndĩneena nĩmwĩie ndakandavye kĩla ngwasya ũvoo wake, nũndũ embĩa nĩvongela sikala, kana ambĩe ĩngĩ nĩ ngũlũ, nũndũ avangaa nĩ ngũlũ na ndineene kana nĩ ũvũngũ, nĩũkĩte ũthesyo ĩsyĩtwa kũũ. Myaka ya 2000, nĩneene ĩũlũ wa myaka 20 mĩvĩtu, Sami wa Mũlinge wasya wake weew'ĩka radio yeetawa KBC, kĩsese kya katĩ. E KBC aĩ mwalimũ still, nũndũ ũtangaasi ti kĩndũ kĩthooawa na silingi. Ona ũkathi sukulu ũte na kĩnengo, wĩka o kwĩmola kyaũ? Savunĩ. Tyo mwĩsĩ? Na kwoou nĩ kĩndũ inborn, na nĩ kĩndũ ũsyaĩtwe nakyo. Kwĩthe mwalimũ, na kwĩthe ndete ũndũ nũndũ nĩ kĩndũ kyumaa kuma ngoonĩ. Ekalile KBC myaka 5, na eew'a KBC kĩkamba ĩvindanĩ yu, ĩla yeetawa Central Station. Atĩ ekala vu na ateanĩa vau. Yu kwoou ooka station yeetawa Mbaitũ mwaka wa 2005 mwei wa 8. Na yu kuma vau nĩvo naĩ na opportunity ya kũmanya mũndũ ũkwĩtwa Mbilo. Yu kuma vu, yu nĩneenea yu thayũ wake wa kuma vu. Kando na kwĩtha e ngewa mbingĩ na nzeo, station, e studio ailyĩ ũu, ndũmanya kana nũũ ũngeme vaa. Ekĩwe wathi asũnge mone. Aemwe. Tũikwenda maaivu we. Sami kwakwa nĩmwosaa ta mwalimũ nũndũ ĩla nookie Mbaitũ, ambundĩisye ona Kĩkamba ndeesĩ. Na yu Kĩkamba kĩla nĩneenaa ũmũnthĩ ũũ. Kĩkamba kĩla nĩneenaa ũmũnthĩ ũũ, nĩneenaa e mwalimũ wakwa. Kwoou nĩnĩsĩ kĩla ngũneenea. Nũndũ nĩlilikanaa ĩvinda yĩmwe wambundĩasya kũvoya. Nĩmwĩsĩ inyw'ĩ kũneena Kĩkamba itangaasa kwĩ vinya. Eka mwonaa mũitũkavo mũkew'a, ũmwele ũsu aendeesye kyaũ vu, ũkanengwa we, ũkewa yu ũkotangaase, ndũtangaasa. Nĩnatatĩte mbeenĩ. Neewa ĩ, tafadhali, twĩasya ĩ, asya Ngai ũla ũsũvĩaa ndiwa. Nĩmwĩsĩ naisye ata? Ngai wa ndua. Yu ndua ĩ kyaũ yu? Yu kuma vu, nĩvo namanyie kana syeetawa ndiwa, na namanya kũvoya redionĩ kĩlungu kya Wakyumwa kwakya myaka ĩsu. Twekala na Mbilo avundĩsya andũ angĩ, aa onthe mũmene vaa ĩtina me atangaasi. Me Mbaitũ na mate Mbaitũ, mavundĩtwe na mesĩlĩte mokonĩ na kĩlĩkonĩ na vinyanĩ wa Mũlinge ũtonyinĩ wa Ngai waitũ. Asyai, amen. Number two, nĩneenete ĩũlũ wa mwambĩlĩĩlya wa kĩsese kya Mbaitũ kwa ũtangaasi, kwa production. Production nĩ kũseũvya ilungu. Kuma kĩlungu kya kwakya aikĩtw'ĩĩa ĩsyĩtwa, kĩĩ tũkĩte Amũka na Mbaitũ, kĩlungu kya wĩoo aikĩtw'ĩĩa kĩtwa Ũkomo wa Kyaũ. 2012, eewie vaa nĩvanyiva mũno. 2012. Ona yu ve kana kangĩ kaĩlĩte ũsyawa. Ketawa ata? Athiani FM. Na kĩla weekaa Mbaitũ akĩthanthasya na athi Athiani, athi atw'ĩka trainer, athi atw'ĩka mwalimũ, Natw'ĩka o mentor, ũndũ wamentete andũ mbaitũ. Yu kwoou twa mbaitũ, ma mbaitũ ĩtwatiwa. Na yu nĩwathi va Athiani. Lakini ekalanga, asũanĩa, wĩsĩ, nĩtũneiwe nĩ Wilberforce tũlilikane umo wa kyaũ witũ, vala twaumie. Ona aiee, ve twana natũtie ĩ, tũthiana ta ndiwa, eka nĩsyoke. Yu kwoou 2016, mwei wa 8, Mbilo asyoka mbaitũ. Ooka kũtũcreatea na kũtũmbaũmba zaidi wa vala watũtiĩte mwaka wa 2012. Na kuma 2016 kũendeea, ndyĩsĩ ndonya ũmũdescribe ta kyaũ, kwa station ya mbaitũ, kwakwa ta mũnyanya, na kwa mashabiki. Kana mashabiki mwĩasya ata? Tyo mwĩsĩ kĩla ngũneena, kwasyĩlĩlai vanini. Asanti. Ũla wĩ vata na Mũlinge, surely asĩlĩle tu. Ũla wĩ vata na Mbilo. Thank you, thank you, thank you. Aya. Kuma vaa nĩkwĩa Ngai nĩamũathime mũno. Naneenea ĩũlũ wa thayũ wa myaka 20 ya ũtangaasi mũĩkĩĩku, ũtangaasi wĩ lato, ũtangaasi wĩ kĩtumi, na we atw'ĩkĩte mwalimũ, mentor, yani, wa andũ aingĩ. Na nĩnĩsĩ mevo me vaya nthĩ, mendaa ũmũvikĩa, lakini maimũvikĩa. Ti mũndũ ũtavikĩĩka. Nĩ mũndũ ũtonya ũvikĩĩka. Na ĩtha wĩ na kĩnengo kĩu, kĩndũ kyu wĩw'aa vu nthĩnĩ. Ndyakwĩa ũtangaasi nĩ about, ũtangaasi nĩ kĩndũ kĩla kĩ nthĩnĩ. Nũkwatya? Ndiũelekany'a na wanasiasa, Mheshimiwa Kawaya. Aiee, ndi kũu. Lakini nĩnĩsĩ Ngai nĩwĩkaa. Kwoou, nyie nĩkũvoyea Mbilo nĩ kana Ngai akwonee ũseo, akwĩke nesa, na ũendee na kũtw'ĩka mentor witũ, na kũtwony'a direction sya ũtangaasi. Ngai akũtongoesye na kwonee wendesyo wake na kyeni kyake na mumo wake. Amen. Check. Oh, tũmakũnanganĩsye moko tafadhali, eh? Let's appreciate them. Mũnje vu, moko ulu, okĩlya moko, okĩlya moko ulu. Songa ngai, songa ngai. Social distance. Social distance. Moko ulu. Asami. Kutoka ngeiva.